Tun Mahathir memang dah lama tak puas hati dengan. So kemarahan Tun memuncak bila diorang. Jadi Malaysia itu tak bisa disamakan dengan negara lain seperti orang UK pun bisa koyak di hadapan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan berjumpa kembali hari ini masih bersama saya. Tentu saja kalau saya hadir, doa yang terbaik dari saya untuk kita semua semoga dalam keadaan sehat walafiat dan apapun itu pekerjaan aktivitas yang kita kerjakan hari ini semoga membawa berkah dan barokah, diberikan kemudahan kelancaran oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin amin ya robbal alamin. Sudah hampir pertengahan 2026. Nah, kalau menyinggung sudah berada di pertengahan 2026, kita akan membahas apa guys? Tentang apa? Yap, World Cup atau Piala Dunia Football. Yeay! Saya yakini sedikit atau banyak teman-teman semua, rekan-rekan, pakcik, makcik, saudara-saudari semua, encik-encik dan puan-puan pasti juga akan menonton World Cup ini sedikit banyaknya. Tapi kalau kita menyinggung tentang World Cup ini ya, ternyata ini punya sejarah atau historinya terkait tentang Piala Dunia dan juga negara Malaysia. Ternyata zaman lawas-lawas dulu mungkin ada di antara teman-teman, apalagi yang Gen Z sekarang, belum mengetahui tentang sejarah ini antara World Cup dan juga Malaysia di tahun-tahun lawas. Dan sedikit saya memberitahu kepada Anda semua, terutama para Gen Z yang ada di sana, yang mungkin belum mengetahui informasi tentang sejarah ini, saya akan sedikit memberikan kisi-kisi tentang World Cup pernah sangat membekas di hati warga Malaysia. Dan Malaysia pernah membekas di hati penyelenggara World Cup di tahun 80-an. Nah, di sini guys, mungkin Anda yang belum pernah mendengar kabar ini atau mungkin yang sudah pernah tapi sedikit lupa, kita akan kembalikan ke memori zaman 80-an. Nah, ini terkhusus bagi yang lahir tahun 80-an 90-an yang belum mengerti dan belum mengetahui kabar ini, silakan tonton, jangan skip. Kita akan berbagi informasi. Tapi nanti di akhir kita akan mencari tahu tentang kebenarannya. Sejarah antara World Cup dan juga Malaysia ini sangat-sangat berkaitan erat. Dan untuk itu jangan di skip, tonton video ini sampai selesai supaya Anda semua paham dan bisa menyebarkan informasi ini ke mana-mana. Tanpa banyak membawa masa, langsung saja kita mereaksi sekarang juga. Malaysia pernah jadi negara pertama sponsor Piala Dunia sendiri guna duit rakyat. Tahun 1982, masa itu satu dunia tengah demam World Cup. Maradona, Zico, Paulo Rossi, semua orang nak tengok live. Tapi dekat Malaysia, RTM tak cukup bajet. Hak siaran terlalu mahal. Kita cuma dapat beberapa match penting je. Match lain, esok pagi baca keputusan dekat surat khabar. Sampailah seorang rakyat Malaysia bernama Peter Teo bagi cadangan gila. Dia telefon hotline melemel dan bagi satu cadangan yang masa itu kedengaran macam mustahil. Kalau kerajaan tak cukup bajet, apa kata rakyat Malaysia derma RM1 seorang. Tak sangka cadangan itu terus meletup satu negara. Surat khabar buka tabur khas, orang ramai mula datang beratur. Ada yang bawa duit shilling, ada yang kirim cek, malah ada budak pecahkan tampung simpanan sendiri. Yang ni Pertuan Agong pun turut menderma. Tun Mahathir, Tun Musa Hitam semua join sekali. Dalam beberapa hari je, duit berjaya dikumpulkan untuk beli syarat tambahan Piala Dunia. Dan akhirnya rakyat Malaysia dapat tengok World Cup live. Tapi part paling legend sebelum match mula, keluar tulisan dekat TV ditaja oleh rakyat Malaysia. Satu negara pakat keluarkan duit sendiri semata-mata sebab tak nak Malaysia ketinggalan tengok Piala Dunia. Dan kehebohan itu mulai terjadi di saat Malaysia resmi menjadi sponsor Piala Dunia, tapi menggunakan uang kumpulan dari masyarakat. Nah, tak banyak orang yang tahu, apalagi saya di Indonesia belum pernah mendengar kabar ini sama sekali. Terutama bagi para Gen Z yang ada di luar sana. Mungkin Anda pernah sedikit mendengar kabar yang seperti ini guys ya. Tapi terlepas benar atau tidaknya, nah di sini saya bertanya kepada makcik, pakcik semua, apalagi yang lahir di tahun 60 atau 70-an, apa memang pada masa tahun 82 pernah mengumpulkan uang untuk menjadi sponsor Piala Dunia ini dan bisa menonton
pertandingan resmi Piala Dunia, seluruh pertandingan World Cup di masa itu tahun 1982. Nah, di sini akan saya cari tahu tentang kebenaran itu guys ya, karena ada beberapa komentar-komentar yang memang terbukti telah menyumbangkan sedikit uangnya demi menjadi sponsor World Cup ini guys. Nah, di sini kita baca dari komentar Alhamdulillah derma untuk World Cup tahun 1982 hadir. Masa ini sekarang saya 5 orang, tapi saya derma sebanyak 15 ringgit pada masa itu. 15 ringgit ya untuk 5 orang. Memang best tengok Piala Dunia masa ini. Kayaknya memang betul ya guys ya, karena ini saksi. Ikut tulisan sejarah wartawan 1982, bola sepak Malaysia dah power, tapi tak masuk World Cup. Lebih pentingkan pesta bola merdeka, sukan dan Olimpik. Nah, di sini juga dari Rizalwan Ramli. Kerajaan dulu senantiasa bersama rakyat. Rakyat senang walaupun zaman baru nak merangkak ke arah dunia modernisasi. Lanjut. Dari Mei, saya lahir 1982, memang tak pernah dengar cerita ni. Oh, jadi dia belum pernah mendengar cerita ni. Dia lahir tahun 1982 tapi tak dapat informasi ini guys ya. Tapi kalau betul, ini bukti kekuatan perpaduan rakyat. Nah, ini perpaduan rakyat Malaysia itu ternyata sudah terjalin sangat lama. Bahkan tahun 1982 mereka itu sudah kompak ya guys ya. Kita bayangkan aja bagaimana kekompakan mereka itu menyumbang satu masyarakat, satu orang per orang itu menyumbang untuk bersama-sama bisa menonton World Cup. Bayangkan kekompakan mereka dari tahun ke tahun bahkan sampai zaman sekarang ini. Saya dengan sukacitanya mengumumkan penyiar rasmi bagi Piala Dunia FIFA 2026 di Malaysia adalah Radio Television Malaysia RTM dan Unify TV. Unify TV. Piala Dunia FIFA 2026 akan disiarkan di pelbagai platform termasuk free to air melalui MyTV serta platform OTT menerusi RTM Click dan Unify TV bagi memastikan akses yang menyeluruh kepada penonton di seluruh negara. Liputan menyeluruh merangkumi kesemua 104 perlawanan akan disiarkan secara langsung di Unify TV, manakala RTM akan menyiarkan sebahagian besar perlawanan sama ada secara langsung atau tertunda. Ini memberikan kepelbagaian pilihan tontonan kepada peminat. Kerajaan berharap agar Piala Dunia FIFA 2026 akan dapat menyatukan rakyat melalui semangat sukan dan kebersamaan. Bagi yang belum memuat turun RTM Click, sila muat turun aplikasi tersebut dari Google Play atau Apple Store sekarang. Jadi tak sama seperti di zaman dulu. Sekarang kita saksikan bahwa penyelenggaraan World Cup itu sudah disiarkan di mana-mana, apalagi di Malaysia, RTM dan juga Unify TV. Kita belum membahas lagi tentang aplikasi yang ada di Android ya, yang ada di smartphone. Dan kita lihat ya guys ya, bahwa jika kita kembali ke memori itu, kita akan mengingat lagi bagaimana kesemangatan mereka untuk menonton World Cup ini guys. Bahkan di tahun 1982 banyak orang yang harus menyumbang uangnya sedikit demi sedikit, satu persatu orang demi bisa menjadi sponsor dan menonton World Cup di tahun 1982. Kita bayangin aja berapa semangatnya itu. Orang kata Malaysia ni dia macam hot item orang kata. So dia jadi rebutan. So China nak tarik Malaysia masuk dalam camp dia, Amerika nak tarik dia masuk camp dia, Russia pun nak tarik, India pun nak. So kita pun tak boleh nak pilih. Sebab kalau kita pilih masuk China, nanti Amerika tak puas hati. Dia buat macam-macam gitu. Dia masuk Russia, nanti pun Amerika tak puas hati. So apa kita kena buat? Dia boleh sama ada jadi neutral ataupun kita cuba main dengan semua. Tapi kalau orang tak faham, dia ingat ini apa, orang kata main banyak kolam. Munafik. Tapi dalam politik antarabangsa dia itulah. Kita itulah dia. Jangan sebut politik antarabangsa dalam kehidupan biasa pun. Dalam pejabat ke, even dalam keluarga. Kadang kita tak suka seseorang pun, kita tetap kena senyum, pemuka-muka. Itu satu cara kita nak survive. Bukan sebab kita tak ada prinsip atau kita munafik. Tapi sebab Malaysia ni dia bukan kuasa besar, dia kuasa tengah. Dia lebih baik sedikit daripada kuasa kecil, tapi dia tetap ada kelemahan dia. So dia tak boleh nak cabar kuasa besar. So dia terpaksa kadang dia tunduk sikit supaya kuasa besar ni tak kacau dia dan teruskan hubungan baik dengan dia.
Jadi Malaysia itu tak bisa disamakan dengan negara lain seperti Jepun. Yang mana Jepun setelah terang-terangan dia memihak Amerika. Nah, ternyata di sini negara-negara besar seperti China, Amerika, Rusia, dan India secara terang-terangan ingin menarik Malaysia sebagai bentuk keperbihakan. Tapi apa yang dilakukan Malaysia tidak ingin melakukan hal tersebut karena netralitas menjadi dasar utama negara tersebut. Dan kita lihat sekarang perusahaan-perusahaan asing dari Amerika, dari China, dari India, dari Rusia itu tetap beroperasi di Malaysia. Coba kalau kita pikir, kita menjadi saksi jika saja seandainya Malaysia berpihak ke satu negara tersebut, maka apa yang akan terjadi di internal Malaysia sekarang? Tun Mahathir memang dah lama tak puas hati dengan geng-geng Mak Saleh ni. Diorang perah negara kita sampai kering, lepas tu hasil bawa balik negara diorang. So kemarahan Tun memuncak bila diorang potong beasiswa pendidikan yang rakyat Malaysia dapat bila belajar dekat sana. Lepas dah potong beasiswa, diorang naikkan pula yuran. Jadi Tun pun fikir macam mana cara nak balas mula cara layanan British buat dekat Malaysia ni. Tapi yelah, takkan kita nak hantar tentera kita pergi serang dia orang pula. Kita pun sedar diri juga. So cara paling memberi kesan waktu tu adalah dengan balas cara ekonomi. Sebab masa tu majoriti ladang-ladang yang ada dekat Malaysia ni merupakan milik British. Dia orang buat ladang dekat tanah kita, bekerja pula orang kita, tapi hasil dia orang bawa balik negara sendiri. Jadi Tun Plan nak ambil semua ladang ni dan jadikan milik Malaysia sepenuhnya. Tapi nak buat benda ni tak boleh lah heboh-heboh. Dia tak boleh nak cerita dekat ramai orang. Dan masalahnya lagi ialah Tun Mahathir bukan orang ekonomi. Beliau pun sedar juga benda ni bukan kepakaran beliau. So nak jayakan kerja ni, Tun ajak lagi dua orang kuat ekonomi negara kita masa tu, Tun Ismail Muhammad Ali yang merupakan pengurusi PNB waktu tu, dengan Gubernur Bank Negara Tan Sri Khalid Ibrahim, yang ramai kenal dia sebagai bekas MB Selangor. Dan long short story Tun yang tim buat ni berjayalah merampas ladang-ladang milik British ni dan jadikan 100% milik Malaysia. Lagi memalukan British ialah apabila diorang sendiri tak sedar yang ladang-ladang diorang dah jadi milik Malaysia. Semalam diorang masuk pejabat, ladang tu milik diorang. Hari ni masuk pejabat, tiba-tiba dah jadi milik orang lain. Koyak teruk jugalah diorang bila lepas dapat tahu. Kepintaran itu kita bahas sampai-sampai orang UK pun bisa koyak di hadapan mereka. Ya, cara membalasnya itu bukan dengan senjata, bukan dengan militer, melainkan dengan kecerdasan. Kalau anda peminat bola sepak Malaysia, mesti anda kenal siapa legenda ini. Hai, saya Hairuddin Omar. Hai, Selamat datang Hairuddin ke kafe saya Omar. di Makkah. Ni timnas Malaysia dulu ya guys, mungkin di era tahun 90-an. Siapa sangka di tengah kota suci Mekah, jemaah Malaysia masih boleh menikmati nasi lemak, nasi kerabu dan nasi dagang serta pelbagai hidangan tempatan yang rasanya seakan-akan dimasak di kampung sendiri, sekaligus menjadikan penawar rindu sepanjang menunaikan ibadah haji. Di sebalik sajian ini terselah usaha bekas pemain bola sepak kebangsaan Hairuddin Omar yang kini beralih ke dunia perniagaan makanan di Mekah demi membawa cita rasa Malaysia lebih dekat kepada jemaah. Beliau berkata, idea membuka kafe cita rasa Malaysia di Riyadh Janan Riyah, kira-kira 1.7 km dari Masjidil Haram itu, tercetus hasil pemerhatian terhadap jemaah yang sering merindui masakan tempatan sepanjang musim haji. Saya baru mengerti, Jemaah yang jemaah duduk sini datang buat haji, duduk dalam hampir 45 hari, 50 hari. So dah pasti mereka memang akan rindukan masakan Malaysia. So jemaah dengan harapan saya, dengan niat saya juga, bila jemaah datang sini dia tak adalah rasa macam terganggu, hilang fokus dia nak buat haji dengan masalah makanan. So dari segi masalah makanannya dia dah selesai, dia dah tak perlu fikir lagi, dia tak ada rasa macam terlalu asing, terlalu rasa macam rindu masakan Malaysia lah. So itu antara harapan ataupun niat saya lah. Hairuddin berkata, kafe itu mengangkat 100% konsep cita rasa Malaysia dengan menggunakan resipi asli dan bahan berkualiti. Antara menu popular ialah nasi lemak, nasi kerabu, nasi dagang, asam pedas, lontong serta roti canai yang suka ditemui di kawasan sekitar, sekaligus menjadikan pilihan jemaah untuk memulakan hari. Bagi memastikan keaslian rasa, Hairuddin membawa 3 tukang masak dari Malaysia
dan menyediakan makanan di dapur berpusat di Kudai Makkah sebelum dihantar ke kafe. Ketika musim haji, selain mengendalikan kafe, beliau turut membekal makanan ke beberapa hotel yang menempatkan ribuan jemaah Malaysia, sekaligus memberi lebih ramai peluang menikmati hidangan bercita rasa tanah air. Fokus utama diberikan kepada penyediaan sarapan pagi, memandangkan kebanyakan pakej haji hanya menyediakan makanan tengah hari dan makan malam. Operasi kafe yang bermula saat 4 pagi hingga 10 malam itu turut disusun mengikut rutin harian jemaah, terutama selepas subuh apabila permintaan sarapan meningkat. Bagi Hairudin, usaha itu bukan sekadar perniagaan, tetapi satu bentuk khidmat kepada jemaah yang datang dengan niat suci menunaikan rukun Islam kelima sambil membawa sedikit rasa rumah ke tanah perantauan. Nah, saat ini jika masih ada saja yang mempertanyakan kuliner Malaysia apakah ada dan bisa dinikmati di seluruh dunia, maka inilah jawabannya. Inilah jawaban dari seluruh pertanyaan itu. Kali ini guys, pesepak bola dari Malaysia, ya, mantan pesepak bola dari Malaysia, Khairuddin Umar. Ini kayaknya apa di zaman Safi Salih atau enggak ya? Enggak kayak saya guys ya. Mungkin di bawahnya lagi, atau mungkin di awal tahun 90-an, atau di akhir masa tahun 2000-an. Kalau Anda yang tahu silakan Anda komen aja. Kalian komen yang ada di bawah ya guys ya. Karena dia mempersiapkan makanan-makanan Malaysia yang super lezat itu ada di tanah Arab. Bagi orang-orang Malaysia yang datang ke sana, jadi tak teringat lagi tentang makanan, itu dapat bisa menghilangkan fokus mereka untuk melakukan ibadah haji dan umroh. Jadi makanan ini guys disengaja dihadirkan jauh-jauh dari Malaysia ke Arab Saudi untuk mereka supaya lebih dapat fokus untuk mengerjakan ibadah-ibadah tersebut. Makanan di sana sudah disajikan, ada nasi lemak, nasi kerabu, roti canai, sop tulang dan berbagai kuliner lainnya yang bisa dinikmati, dan jaraknya pun tak begitu jauh. Ya, hanya 1,6 km saja, dan jelas itu dapat mengobati ya hati bagi para jemaah yang 45 hingga 50 hari yang ada di tanah suci Mekah. Mereka akan rindu makanan Malaysia, itulah langsung datang di sana. Sekarang sudah tersedia banyak pelayanan, termasuk juga kemarin kita mereaksi itu bus ya, bus langsung, dan juga apalagi hotelnya Malaysia sudah disediakan, hotel disediakan, bus disediakan, makanan sekarang semua sudah ada. Jadi semua orang untuk tidak ada alasan lagi bagi mereka menunda-nunda haji dan umroh. Oke, demikian tadi video aku, semoga video ini bermanfaat bagi semua, dan aku mohon diri mohon maaf jika ada kesalahan kata, kesalahan sikap pada Anda semua mohon dimaafkan karena saya hanyalah manusia biasa yang terluput dari kesalahan. Saya akhiri dulu videonya, wabillahi taufik walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan ciao.